Amasa penpen in tabang phat pha eipeu, achungnung i Pau Pathen thangvahna eipeuvin, ibonchauvin i asoh keiuvin, inam u hi agenthei in, muntina neh chin to in i um uvin, hijongle hitabanga kiphin theina laiya, gam ong ahilouleh gam nava alen jo inei jing nalai jeh uvin, avel vel in Pathen i thangvah uvin. Hitiho gelkhohna neitah a hung kalsong a, sopi u le naote ho jouse, ibonchauvin imin cheh u le organization cheh in kiminpha jou pontin, hijongle Kuki Women Union le Kuki Women Organization for Human Rights min in, nabonchauvin nachung uva kakipana jal in chibai kahin bol uve. Athu ihet jeh uva, ipohnat uva, ihung u hidingin katahsan in, amasapen in. Chuteng le tunia icheh lona u guh hilouva jong, inam dinmun uva, lungkham a, lungboi a, chena ding helou tabanga um kahitan tia, mi tampi jong ikigel diu katahsan in. Kamu phah chan le kahet chan ti in kating. Kei het sanga thuh jo gil jo he tampi um jongle, tuni hiche phat hi alemchang in la in katin, ilungboina diu jong neokhat kaseidoh nom in. Amasapen in tu chunga ichena u number one pen hi ipi ham tile, ichung uva hi anom nom in, gal a bolkhum thei, tha chimit thei tia hi, akamcheng jong alhau uva, chuteng le na a jong atoh u ahi ti hi chentah in ihe tauvin. Jani dungin jong WhatsApp la, Facebook, hoilah la, Instagram, ahilouleh ipi ipi ham lah a chun imu uvin. Isopi uvin, thalchang di ham khat bou hi avetsah in, hichea hi Kukite jouse kathagam ding ahi. Hiche toh kilhon lhon chun 24 ni in Mulam le Songphal a in jong ana kihal in, it umtah isopiu mi ni in jong thina ana toh in. Hiche lou jong chun igalmi teu ti taute, eiho toh kilungkhat lou ho toh chengkhom, khosung mi ijat ham tah khat hi displace in aumdoh kit tan. Tulai deh deh go ju in na ngaito diu kaginchan, ken jong kagel jin jan teng le kei lupna noptah a kalup ma, an kaneh vahsehna, kanumei chankhompi ijat ham tah khat hi acha anao toh a in lum bel thei lou a, mi in gabel hijongle kiphalam tah a hinkho aman ding ho vel kangaito jin. Ka imut ding kom le khun nangho jousen jong nagel diu katahsan in. Hitobang ho, ichung uva lhung ho jouse jeh a hi, tuni a hi justice, i government kom uva hi, thudih in kachung uva thu neitanpeh uvin. Kaginnau, kacholnau, ka in kihal lha ho hi neilopeh diu ham? Mithi ho chung thu hi ipi ti neiseipeh diu ham tia hi kiphinna inei u ahin. Nina a, athupi pen jong ahin, number 2 a um vangin, hiche gal hung pendohna jouse hi ken tunia hi isopiteu songkoh ho jong kangoh talou ahi. Biren Singh in CM ana poh laitah a gal hung lhun a hi aman Central lamkai Home Minister pa Amit Shah toh akihouna ahi, keima bol ahi tia ana sei ahi. Hiche audio leak pen chu ibonchauva ihetsoh kei diu katahsan in, hiche mopohna hi Kuki Organization for Human Rights hi Kuki Inpi kumpi le Kuki Inpi in mopohna apeh a Supreme Court a aheh u ahin. Ahile akiheh a hi agency chom chom in hiche hi test abol a, Biren ogin toh akibahna hi 98%, 99% ahi ati jo. Achuti ahile, hiche ogin chu Biren a mong mong ahi tia confirmation chu vannoi pumpi kiti tale, media pumpi in jong asodoh ahita chu. Ahivanga thutanna dih pa hi Supreme Court in anei theilou tuni chan geiya hi. Ipi jeh ham, ihet diu katahsan in, double engine government iti jing kei uvin. Central jong BJP, chuteng le state jong BJP government ahi cheh cheh jeh a chu, BJP Chief ding ahitan. Pathen in eilungset in seidoh dia sese utin. Hiche a audio leak eipedoh pau jong hi eiho hilou ahi nahi. Pathen in kidang tah a igalmite mama a pat a imu u ahi. Hiche chun hiche hi adih bang tah a achelhahna dinga chu tunia hi i Supreme Court a ei fight peh ho, i judge ho bench hi ahat theina dinga hi tuni nikho a hi Kuki numeite jousen hiche lai gu hi helou. Tengnoupal ahin, Chandel ahin, chuteng le Sadar Hills ahin. I umnau mun jouse a i nute lamkaina ahi. Hiche Biren hin gal eibolkhum uva, tuni chan geiya hi tha chimitna um dinga, namdang dang noise kachan nau jong abul hi Biren Singh ahi. Hijeh chun Supreme Court in thu hi adih tah neitan peh uvin lang, ama hi achan dinga lom gotna peh uvin ti hi tuna ihangsah u ahi ti chu kaga seichen ahin, ihet chen chen nau va mo. Hiche jeh a chu eiho mo hi agindoh lou ahile, mipi chun anop nop kibol tauvinte tia igel uva, government hile, court a judge ho hile, amopo ho hin, ipi ham, athu asei teng le gih jou lou ahi na. Hiche a chu tunia chu amaho gin ahat chenna dinga chu Kuki mipite in jong Biren Singh audio tape a leak pen chu atahtah vannoi in ahet ahitan, hiche chun dan dungjuiyin ama hi achung thu hin thudih ten thutanna neibolpeh uvin ti chu tuna isah uva ahile, tuna vannoi khantou dungjuiya media khang ahitan, tuna ikikhop maimai u jong hi eihon ihet masang uva jong ikikhop diu jong hi, ipi ham, nationwide a hi media jousen ahet ahitan. Kuki numeite lamkaina, Kuki mipi kijot diu, sit-in protest bol diu, ipi jeh ham, Biren Singh in, keima hiche galbol a hi bomb sep pa, galbol pa kahi tia aseina, hiche court a chu jinga khu thutanna um ding jeh a, mipi kijot ahi ti pa chu, hiche chun, lentah a nasatah a eipanpi diu ahi ti chu kasei nom in. Hitobang ho hi igon ji teng uleh, WhatsApp group la khenkhat touvin, hiche ibol uva ipi phatchom dem ati. Ahile aphatchom lou le ipi ham ibol diu pa chu tunin question kabol nom ahi. Ahile thi bebe a itou diu tam. Tunin question kabol nom ahi. Hitobang organizing bol a tha hin sep ho, organizing hin bol committee ho hi alel a kilel ahi. Chuteng le ahunga chulai a lamjotna ulkai puma go ju jongle thohnat cha hon tha hin pedoh hi ana na na hin ahi. Khat touvin media ho mangcha ipi kanna ding ham ti hin sei a um tina ahile vang. Hiche tobang mihem hi tunia hung jouse hin achangseh chun igalmi bol in kibol le jong kathanom ji ahi kei. Chuteng le tunia kaseidoh be kit nom chu, mipi hi tampi hi lungkham in i um uvin. Ipi tia ahile separate administration idel pau jong hi hoilang gei hitai mo. MLA ho la, popular government semin apang tan na, hiche hi mi tampi question. Kei jong nikhat chu, YouTube a jong kana sei kha tan. Bank a khu kache le, nupi khat hin ken chu kahepon, ama chu hoitah in eihen. Eichibai in, "Oi pi, ikichai deh tauvin a," ati. "Ibol inem?" kati le, "MLA ho, ya, government sema pang ta, separate administration jong hi kichai hitalou um na," ati. Kapotna lheh jeng in na. Hiche chu ken tunia mipi ho katilkhouna nom chu, MLA ho chu mi khat hija tunia hilai a hung sehseh ho hi, hiche ho voice le MLA khat chu mipi voice sei dinga kikoi ho chun, ei betray tauva hijongle, ipi jeh a ilung neo ham. Eiho i umna lai u chu da. We are still in intact kati ahi chu. Hichea chu ilung neo lou diu ahi tunia hi. Amaho chu MLA hiu chu government in amanchah dinga eiho thusei dinga ikilhendoh u hija. Government mi hiu chu. Ahivanga, anop u le popular government chu gasem u hen. Tunia hiche popular government asem uva, chamna umtai ati chu, chamna umta mipi hi ilop uvam tunia question kabol nom ahi. Chuteng le, tua Chief Minister thahpa, Honorable MLA Khemchand jong challenge kabol nom ahi chu. Why did he always keep on saying there is peace and normalcy in Manipur? Can we accept this? Chamna aum tai, normalcy aum tai tia sei jing kei chu. Um nai sai lou ahi chu. Chuti a chu hiche popular government kisem jong hi, it's like a puppet kati ahi ken tunia hi. Chamna um tai tia Chief Minister khat in asei ahile chamna chu um ti chu la, um lou chu la, ahile athu che am? Chuti a popular government form u jong hi, dummy tabang. Ipi ham, thilong alim a ikoi uva, asunga mithi um lou tabang. Alim kiplay mai mai tabang. Chapang ho kichepna doli tabang a kagel ahi. Thupi tah in kala naisai poi ti tuna kaseidoh nom ahi. Ipi jeh a kaseidoh ngam ham tile, mipi ho hin dan, i mipi ho panlah dan ho, mipi hon tuni chan geiya, koi ham Imphal a chamna um tai tia chia. Ken kasei chu na, ka talk show a kasei hi, khat le ni, amin pha hijongle khat ni het u, phai a kache ho khun akeng to u jalou ham kati ahi chu. Hiche lai phaitol khu tuna eihon Valley of Death itiu chu, thina phaicham itiu chu. Ipi jeh ham tile hiche lai muna khu, icha numei ho kikai thang a, icha numei ho hi anom aning a bol uva. Isopi u pasal ho jong, akai thang thang uva, lamlen dunga khu athi kai nai nula akaina mun uva khu, tunia ipi tile achot ngam u ham kati chu. Ihinkho uvin chon pou ti vang kati poi, i future di kasei thei poi. Nikho khat le thuchaina hung um intin, athuchaina nikho le kisei lha nikho khat hung um intin. Chuni teng le, kei jong nang jong iche ni umna ve ta. Tu dinmun a chu, hiche ithi mannau valley a chu, ikikhenna u, Meitei ten tulai tah a aha sei chu, buffer zone neite Manipur da tiu chu. Ajou jouse chu, there is buffer zone. Buffer zone aum lou le, hung tah tau la. Na, eiho jong iche diu chu na, hoilai a pat a khu iche thei uva, amaho hoilai a pat a khu hung thei uvam. Hichu chu automatically a buffer zone hi chu. Repeat kit ing kating, khatvei in sepai sap len tah tah ho ahung uvin. Organization ho toh kakimuto nau a chun, please never ever mention that there is buffer zone within a small state ti chu. Chulai a secretary nu toh ama lamkaina kana donbut nau a chu, keihon buffer zone jong hi kana hekha pouve, ipi seina ham jong kahe pouve. Central government Amit Shah hung a chu buffer zone hi hung sempeh u, chua pat a chu buffer zone hi kajah kha u ahi. Keiho kisem jong ahipoi. Nahon neisempeh u ahi. So, very, very, very much there is buffer zone between the hills and the valley. Hiche buffer zone chu keimahon kasukeh lou hel diu ahi tia chu convey kibol kit ahi in na. Hijeh chun hiche buffer zone keh lou a i um uva, i melmateu gam a i che lou lai uva chu, there is no peace, chamna um mong mong lou ahi. Ijat in sei hen lang, tun Churachandpur a kahung ding ahi, khulai a kache ding ahi ti. Meitei ho jeng in jong ama oimo chu la. Nangin security tamtah tah nakipui a nache a, kei kahung ahi la, kiche thei hi la natin, ahile ipi tia keiho kache thei lou ham ti uva question abol thotho ahi chu. Chua chu eihon jong tunin, Meitei te Chief Minister pa, Meitei ten bon chutia asei le, eihon ipom thei lou u, popular government a Chief Minister pan chamna normalcy um tai ti pa chu umlou ahi. Aumlou lai chansea, i sopiteu phai a aboi lai chansea uva khu, eiho thi pehpeh na natou jong leu hen, separate administration khu peng peng jeng ahi ti iseidoh nom u ahi. Aboi lai chan a khu, eiho dinga hi, eidel pehpeh jeng u ahi chu. Kacheng khom thei pouve, thinglhang mite toh hin. Akam uva khu integrity, integrity atiu. Ahivanga, kiphin phin jeng u, eiho douna thu asei sei jeng u. Athingnoi mi ho man doh un khuti uvin. Hiche sepai ho chun Kuki te aside e, akhuti e, tiu. Ahile ipi um, separate administration hi ikilungto phat uva ahile, kei vang chu Pathen jong katahsan in tin eipui dan u, igamgi u jong eisuhtup peh diu ahitai kakinepna lai jin tin, eiho ikilungkhat lai uva hiche separate administration kiti pa hi ilungche nai pouve. MLA ho, Deputy Chief Minister hi ho jin boi poute, anop le hitauvin te athu bon che lou a. Na, ipi jeh ham ache lou, atina chu, chamna umlou pi a normalcy apotlut lou pi uva, akitenna masat pen u chu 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 na. Manipur a normalcy peace kapotlut diu ahi ati uva. Popular government asem uva, um nai sai lou, boi cheh, boi cheh, boi cheh ahi chu. Hijeh chun mipi te hon Pathen jong tahsan u tin. I nam lamkai ho jong mo den da da u hitin, lungkhat in um phat phat leu hen. Eipui pau hin lamdang tah in eipui nauve ti tuna kasei lou lou ahi. I lungneo lou diu ahi. Hichun aphat aphat le, hiche tobanga hi mass rally ham, sit-in protest ham, i gon jiji u ngai ahi. Thipbeh a i tou uva ahile, athip toh i kilo tahbeh diu ahi. Chea chu, nute lamkai ho kahepoi, student lamkai ho kahepoi, philanthropic organization lamkai ho kahepoi. Hiche tobanga hi, a issue dungjuia hi, rally che diu ahi, hiche tobang thu ahung um e. Tuna sit-in protest i bol diu ahi tia ahile. Tunia nahung na chu separate administration. Kadei e, kadei e. Achoma kivaihomna dingin kei jong a supporter kahi tia nahung vetsahna platform chu hiji ahin. Chea chu chuti ho kin gon teng le, tuni sang sang a tamjo a jong i che jing diu ahi, ti jong chu kaga seidoh nom ahin. Jeng tunin, saupi kahin sei tan, khenkhat khat in asei le, na memorandum ho jong adu ada atiuvin. Chujong hi abol nop dan dan a, lungthim ngaitona tampipi kisenga kibol ahin, alhung lou ahipon, alhung ahin. Hoiya chu ba eiho tuni le, lom chite lou vaikon diu ahi tia kigon gangchal ding ham. Separate administration i del u, tuma kivaipohna dingin, phat jong alah ding ahi. Lamkai hon jong, central government in jong, i gimnau ahet lou hilou ahi nahi. Ahet ahi, tunin gangchal in eipe le, ipi ham, a repercussion ding. Koi chu angol ham. Ahing jing ahi, i movement u hi ti hi, ave ve lut kaseidoh nom in, ipi hile, thu khat ana samkhom u hitin. Ei nanga un lang. Ding ahin, kahin sap masangin, ibonchauvin, anung langa tou ho jong, chilanga tou ho jong, ibonchauvin, Mulam a thi isopi ho geldoh utin, chuteng le amaho go hilouvin jong, adang dang, hiche gal a thi ho hi, amaho dinga justice ithum u ahi toh kilhonin, chomcha khat, just 30 seconds tabang amaho thina hi sunpina thipchan in ana nei u hitin, hiche chu inei jou jou teng uleh, thusapna khat ina nei diu ahi. Chomcha khat, just only 30 seconds. Thipbeh in ibonchauvin, isopiu athi ho chengse geldohna in, condolence ana nei ute. Tale, kipa ume, thi ho cheng jong lhamong in choldo hen lang. Ken tua hi, sappao a kahin sei ding ahin. What do we want? Kati ding. Oh, ipi ham idei u chu lungset tah in media hon jong hiche hi coverage hoitah in neina bolpeh leu chun tin kahung tao nom in. What do we want? Kati teng le nahon justice, justice. Ni vei nahin sap diu o. Ipi idei u ham kati le, thudih a thu kitanna kadei uve ti diu ahi o. What do we want kati teng le, justice, justice ti diu, khut idop diu, placard choi ho jong chu idop sang diu ahi o. Okay, here we go. What do we want? Justice, justice. What do we want? Justice, justice. What do we want? Justice, justice. Tua hi, iti a dinga idei u ham kati ding. Now, when do we want it? Kati le, now, now, tuin, tuin iti diu chu. Tuin, tuin, now, now iti diu ahi. So, when do we want it? Now, now. When do we want it? Now, now. When do we want it? Now, now. Ale tua hi, what do we demand? Ipi ham i demand u hi kati teng le, thutah, truth. abana hi adang la kan ti di chu. What else kati le accountability, accountability o. What else? What else? What else? Kipa ume, Pathen in phatthei eiboh cheh tauhen, kipa e.